Já, Garðar, aftur tap á heimavelli, annar leikurinn röð. Hvað svona fannst þér við raði í dag? Við bara byrjum mjög illa og sást bæði fyrirhálleik og seinnihálleik. Við sem var eitthvað að staða 6-1 eða eitthvað. Mm-hmm. Já. Erfitt að vinna sér tilbaka úr því? Nei, mér. Þessi við jöfnum við leikinn sko. Í fyrirhálleik allan. Við minnum allan að við komum okkur inn í leikinn. Mm-hmm. Það var ekkert, mér fannst það ekkert erfiðara heldur en að spila leik sko. Ég veit ekki, þetta bara eitthvað í fyrstum okkur sko. Við erum bara leiðilegt að við erum konni inn í leikinn búin að gera hörku leik og svo missum við dottir niður. Það er ekki seinlegt. Búin að spila kannski svona svolítið mistökum sóknarlega og annað. Sérstaklega þannig í byrjun fyrirhálleik. Mm-hmm. Ég veit ekki hvað, við erum með einhverja fimm tapaða bolta bara á fyrstu 5 mínútrum. Mm-hmm. Ruðning og kostum út af eitthvað. Það er ekki vanalegt til árangurs. Nei, 8 mínútur liðnar, þú voru múin að gera 3 mörk, var þetta ekkert að fara í skapið okkur? Nei, nei. Mér fannst við vera bara, mér var tólengjum liðinu svona ágætt. Bara við vorum ekkert að panika neitt, sko. En það komum við svo aftur í leik, sko, jöfnumanni eða eitthvað, minkur niður í 1 eða eitthvað, 13-12 í hálfleik. Nei, það var ekkert panika stress, sko, bara... Ég veit ekki alveg hvað ég að segja, þetta er bara... Við dettum niður, eða sem við byrjum ekki og svo bara þegar við erum konni inn í leikinn og náum ekki einhvern veginn að nýta meðbyrjun og halda áfram. Það er djöfur leiðilegt sko. Við takum nú klúður að dauðafærum og það er bara eitthvað sem við eigum ekki að gera. Þetta er ekkert stress sko, það er ekki krísa. Við erum bara að skoða þetta á einhvern, næsta leikur bara á mánudaginn og við mætum í hann og vinnum hann, reynum það kannski að vinna á útiðalli og tilbreytingar og það er allan í fyrra. Já. Eru svo sem þekkti verið það að náu upp baráttu og vilja í liðinu? Sko, við berjumst alltaf leikinn. Þó við töpum með 5 mörgum, þá erum við samt að reyna alveg þvílít, sko. Og við erum að klúra rosalega dauðafæri. Það er ástæðan fyrir mér að tapa með 5 mörgum, sko, en ekki, þú veist, einu tveimur eða vinna leikinn, sko. Þannig að það verður ekki tekið okkur. Við börðumst í þessi leik. Það er alveg klárt, sko. Og þér ánægð með það. Það er vel gert, sko. Vandaði ekki upp á markvörsluna heldur, svo sem? Nei, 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 veist. Hvernig fór leikurinn í tölunni? 4 eða 5 eða eitthvað. Það er svo sem allt í lagi, það er kannski aðeins svo mikið, en hann var góður vörn, nei í markinu sko. Mm-hmm. Vörnum okkur léðlega í fyrirhálleik, fyrstu 20 mínútur. Nei, nei, markværslan var fín sko, það vantaði ekkert upp á hann. Svo sem ekki hjá Pálmari heldur, helviti á hann. Já, hann var að stríða ykkur svolítið. Hann var að verja, sko. En, svona er þetta. Næsti leikur, það er bara sigur. Það er bara sigur, það er bara ekkert annars að kemdu grina. Við verðum að fá fleiri stig. Við komum með sko 2 stig eftir 4 leiki, það er ekki alveg nógu gott sko. Það er engin krísa eins og það, en það er ekki nógu gott sko. Við erum að taka næsta leik og vinna.